rumah panjai kitai. Tabi bala mayuh enggau semua kita ke udah sampal sekali tu ka mending ka cherita kin tu ba tusun ti ketujuh. Alai kitai penyau datai ba pengujung bulan ketujuh ba taun 2021 sekali tu. Aku nampung cherita kin tu kujung agi nih. Enda ibuh aku nyemulai diri ke belakang baru laban aku enda sigi nemu kita nya agi ulih ngingatka beberapa berengkah ginteran cherita nya nyentuk ngagai iya dilengka ka aku ba tusun ti ke enam yen tadi. Nya alai ku jerita reh enggai ka penyarut tu agi tau ngungkat baru di menu uhh di menua nya tadi. Udah bekau Iban tu ke charut enggau bala Melayu ke ngumpul chukai. Pasu nya nyau diubah sida iya nyau bisi tunjang. Nya ke ngasuh bala Iban tu tadi ke betuai ke uyu lalu nukup pasu nya. Charut sida iya tang meh udah nya tadi nyau diadu ka bepun ari siku tuai Melayu iya ke benama Datuk Petinggi Kedit. Iya nya wakil Sultan Brunei maya nya laban iya ke bisi kaul enggau Iban deh iya bisi jadi enggau indu Iban. Ari nya penyarut tu tadi ulih adu ke sida iya. Manah mudih nya tang meh enggai ka penyarut tu tadi agi ngungkat baru. Dia deh semua tuai Iban enggau tuai Melayu lalu ngasuh ramping gumbang mechah tu tadi pindah. Ari Batang Krian lalu diau ba entara menua Iban enggau Melayu di Nanga Sit, Batang Rimbas. Ramping pan udah nya iya lalu setuju pindah ari Batang Krian lalu diau di Nanga Sit datai ke iya nyau parai tuai. Nyadi betuah tu tadi lalu nitih ke Ramping ngagai Nanga Sit ke alai mega sama parai tuai lalu ditumbak ka ba pendam tuai di Suri. Nyadi uyu tu tadi udah nya pindah iya ari Rapong ka menua Julau lalu nyadi ka manok sabong orang kaya Pemancha Nanang lebuh siku nya niri ka bunoh ngelaban Raja Nan da Bukit Sadok. Nyadi mulai ngagai cherita kin tu baru kitai. Nya alai lebuh betuah ke baru udah datai ba rumah sida kin di nanga Sungai Bejit tadi. Lebuh ke deka bebini napat ke muna dia betuah tu bisi burung iya. Nyadi burung iya nya jaluh kanan. Nyadi iya ke ninga burung nya enda jauh ari rumah sida akin tang apin ke datai ba tepian penai. Semina perabung rumah udah dipeda. Nya alai ari siti dia betuah lalu ngenang burung jaluh nya ba akin betanya ke reti enggau empa burung nya. Ninga burung betuah tu tadi lama ke enda munyi. Udah nya baru iya nyaut lalu madah ka reti empa burung betuah nya. Nya alai ku akin nyaut betuah madah pasal uhh burung jaluh kanan nya tadi. Manah burung nuan nya igat pun ku iya. Laban nuan datai ari menua jauh lalu bebini ngentapka pendiau diri ditu. Nya alai anak, uchu sereta telesak nuan dudi hari ila deka tampak deka ngelambung beberita ba menua ke alai nuan diau mendam ditu. Tang meh ba orang ke endur nuan ngentap kediri nya, burung tu enda manah laban iya nganu orang ke tuai lalu pugu megai orang dia. Tau ngelamun penampak iya lalu anak uchu ichit iya telamun ke laban anak uchu enggau telesak nuan ke dudi hari ila. Pia ku akin nangkan uhh nerang ke reti burung betuah nya tadi iya ke ninga jaluh. Nyadi akin tu irau endar ati ninga burung betuah tu laban iya empu kendang ngempung lalu nyadi tuai orang di nanga sungai Bejin nya tadi. Lalu ba penemu iya empu empa burung betuah nya deka labuh ba batang tubuh iya empu. Laban ati iya selalu enda nyamai ketegal burung betuah nya tadi dia iya lalu bisi ati deka magi pendiau diri ari sida betuah. Enda betampung agi dikena iya nyeliahka empa burung betuah nya tadi. Nya alai enda berapa lama udah nya kin tu tadi lalu magi pendiau diri ari sida betuah. Laban iya nyau majak irau ngenang burung betuah nya. Iya lalu pindah mai bala iya sebengkah kili agi lalu berumah di Lubok Kulam dalam Batang Ulai. Nyadi bala sida betuah ke betuai ka akin siku mega iya nya akin laki lemai enggau bala sida sebengkah agi diau di nanga Sungai Bejit. Rumah panjai dua buah tu endang bendar endang nama nya tadi sida iya begulai enda entu nyengala ta bebendar semak enggau pangan diri. Semina iya nya tadi laban kediri sekaban diri sebilik enda nyengala ta terang ega enda manah begulai laban rumah sida iya nya ke agi semak endar enggau pangan diri dah. Enda nama nya semina ke enda ulih peda enggau pangan diri rumah sida nya tadi tang semak endar tang jelu tupi endang agi uhh begulai beraruk enggau pangan diri lebuh ke nyepar sebelah tanah nya tadi. Nyau ke lama lama sida ke udah diau di Lubok Kulam dia maya nebas taun nya akin tu lalu ngulu ke bala sida serumah ngayau ngagai uhh menua teluk menua tisi ngagai entigis ulu sungai siti ke betangkir enggau uhh menua bagi kedua diatu. Endang menua munsuh lama kitai Iban bansa orang bukai tunga kadap matahari mati. Nyadi bala sida munsuh nya suah bendar sida nya menaun lalu kayau anak ngagai menua sebelah Ulu Krian ngagai Ulu Rimbas maya nya. Ngiga orang ke bisi diau kediri tauka diau sebelah langkau umai iya ke jauh ari rumah panjai diri. Nyadi menua entara Ulu Krian enggau Ulu Rimbas nyentuk ngagai menua munsuh kian ke endang agi puang bendar laban apin bisi kitai Iban pindah ke iya. Bedau bisi orang berumpang menua nya. Jalai ba senentang menua tu ditu suah bendar endur munsuh enggau ketiban tu ngipa lalu menaun sebelah menua nya dia betempuh enggau pangan diri. Nyadi ka sekali tu sida akin ke ngayau nya tadi bedarat laban menua munsuh ke reka gagai nadai jalai merau. Lebuh sida ke ngayau anak tu sida akin enda mai lalu madah ke bala sida akin sebengkah iya ke diau di nanga Sungai Bejit ari ulu mimit rumah sida iya. Semina enda betampung enggau sida ke ba Lubok Kulam. Nya alai udah chukup sedia chukup tengkira. Dia ditumu pagi siti akin lalu mai bala iya mupuk mansang kayau uhh mansang ngayau napat ka menua munsuh adap ka matahari mati ari menua sida di Batang Ulai. Angkat bala sida kin tu tadi ari rumah sida di Lubok Kulam dalam Batang Ulai sida iya perlu bejalai betunda udi betangkan-tangkan jalai pejalai sida iya ke ngayau nya disebut ditu nya baka tu. Angkat sida ari rumah sida di Lubok Kulam sida lalu bejalai ngili ke Batang Ulai datai sida ba nanga Sungai Pedalai alai sida lalu betiki lalu melunggang ke Batang Bayur. Bejalai sida ngulu ke Batang Bayur alah datai di nanga Sungai Ujan alai sida iya betiki baru. Ari nya sida iya lalu ninting lalu melunggang ke Batang Pik lalu sida iya pun ngulu ke Batang Pik alah sida iya datai di Lubang Beruk. Betiki sida iya ari Lubang Beruk nya tadi lalu ninting belama-lama alah datai ba Bukit Penajar. Urung matahari tengan niki. Udah nya sida iya perlu datai ba Bukit Penajar dia laban ke agi ngingat ke jaku sereta ulah orang ke tuai maya uhh sida nya menya dia sida iya lalu manjung tiga talian sereta lalu betajar ke batang kayu. Sebelah-belah nya dia. Lalu ngelulu kediri ngelaban bebunuh enggau munsuh betajar kepala munsuh. Ke nya meh nya tadi. Nama ne nyau chapuh meh bala sida dia betajar ke kayu iya ke mesai betis mesai ujung pah. Nyau rawak babas ne dia kenu ku jerita. Jamah bala sida akin tu tadi. Udah tembu sida ke baka nya, sida ke meransang diri nya tadi betajar ke kayu ba bukit nya dia sida perlu miring. Piring nya tadi lalu ditinggal ke sida ba bukit penajar nya ketungkah sida iya deka melunggang ngagai batang ai bukai lalu ninggal ke batang ai diri. Udah nya baru sida akin tu tadi. Lalu angkat baru ari Bukit Penajar lalu ninting ba hari-hari sida udah nya tadi alah sida datai ba Tinting Geraji. Datai sida ditu sida perlu ngetu mega laban ne mengkang ngingat ke ulah orang ke tuai menya mega nama datai dia bisi ga pengawa dikereja bala akin tu tadi pia nya nitih ka utai ke dikereja orang ke tuai menya. Nyadi pengawa sida akin sebuat lebuh ke datai ba tinting geraji tu bala sida iya lalu nama nya tadi begeraji ke ujung duku, ujung nyabur, ujung ilang enggau ujung sangkuh sida ba batu geraji sigi iya ke endang sigi bisi dia. Endang endur orang ke ari kelia munya. Ngeraji senyata ke dibai dikena sida iya. Lebuh ke ngeraji ujung senyata nya tadi dia sida akin tu lalu besampi minta diri tajam sereta berani baka senyata ke udah dikeraji ke sida iya ba batu geraji nya tadi. Nyadi batu geraji nya agi mengkang dia ke diatu. Keba nyau ngeruang ba tengah batu geraji yang tadi laban ne ujung senyata ke digeraji ke orang ke mansang ngayau lebuh mansa menua nya urung dia. Di pelaba ka aku enda pun orang ngayau enti orang te tepansa tetemu ke batu geraji nyentu meh sida iya lalu ngeraji ke duku sida iya dia. Angkat sida akin ari endur nya tadi, sida perlu mupuk bejalai baru lalu niti tinting batu geraji nya alah ke sida iya pan nyau datai ba tinting pencha. Nyadi tinting pencha tu landai endar tanah nya dia sereta tawas mega. Nyau baka menalan ke sema munyi ku sema jaku kitai deh. Lebuh datai dia sida akin tu tadi perlu ngetu baru laban ne bisi pengawa sebengkah ga deka dikereja sida iya datai ba nya tadi. Laban ne endang sigi ingat ka pengawa orang ketuai kelia menya. Nyadi lebuh sida akin ka mansang ngayau tu tadi datai ba tinting pencha nya lalu dia meh bala sida iya talalu bepencha ngelulu kediri nya tadi ngerapat lalu ngelaban munsuh bebunuh. Nyelela diri bala sida iya dia tadi ngelulu kediri tu ngerapat bamang-amang ngena senyata muka bungai pencha ngelulu kediri nya tadi belaban enggau munsuh. Udah tembu sida ke pencha sida perlu mupok baru nampung pejalai sida ke ngayau nya ke ujung agi. Nya alai angkat sida iya ari tinting pencha dia sida kin lalu bejalai baru alah ke nyau datai ba entara menua Ulu Rimbas enggau Batang Krian. Sida iya lalu ninting baru ari endur nya datai ke sida nya ba endur ke dikumbai Bukit Tibak Sirat. Urung maya iya baru nurun mata panas. Datai ba endur tu dia deh bala sida akin lalu ngetu baru laban deka miring. Sida akin perlu miring sereta bedara dia. Udah sida iya miring dia, piring nya lalu ditinggal ke sida dia. Sida akin lalu nyarik ke ujung iku sirat sida iya mimit lalu iku sirat nya lalu ditungkus sama enggau piring nya tadi. Tungkus piring enggau iku sirat nya lalu ditinggal ke sida ditibak ke sida ba kayu ke ba endur nya. Nya alai tinting tu lalu dikumbai tinting tibak sirat laban endur orang ke mansang ngayau kelia nya ninggal ka iku sirat sida iya ke ditibak ke ba pun kayu. Akin enggau bala iya pa lalu besampi lebuh ke nibak ke iku sirat nya ngambi ka iku sirat enggau piring ke udah ditinggal ke sida ba kayu nya tadi enda tau. Nya tadi tau nyadi ka tenggau ka chuan ka peduman sida maya ke ngayau. Enti sida iya nya tadi tau tesat lalu tepawah jauh ngagai menua diri empu. Lalu jalai mulai kediri tadi ka bechuan ka iku sirat ke ditinggal ke sida iya dia. Nya gerti tuku nya neh mayuh macam tauka dikereja orang ketuai meh nya sebelah babas ke dititih ke orang uhh rebak nembiak ke nangkan ke nya tadi. Nya alai angkat ari endur nya tadi sida lalu mupuk bejalai baru ninga ka tinting ti ba uhh sirat bejalai napat ke bukit Kabong Lelayang. Sida lalu nurun bukit Kabong Lelayang alah ke nyau rembus ba ai Pilai. Lalu ngili ai Pilai alah ke datai ba Tanjung Gurung, Gurung maya iya salah kelala. Bala sakin lalu bemalam dia. Malam nya bemalam ba uhh tanah dia tumu pagi siti sida iya tadi baru angkat lalu bejalai ngulu ke Sungai Sawa. Inya siti sungai mit kena jauh ari endur sida iya bemalam demalam. Orang tai di entigis sungai Sawa dia sida iya lalu niki ngagai Bukit Entuan. Nyadi dinya tadi sida iya lalu ninting Bukit Entuan nya alah ke datai ba Bukit Tuga Landak. Bala sida akin lalu nurun Bukit Tuga Landak nya. Enda berenti-renti datai ke sida iya lalu terengkah ba ai Budu. Angkat sida ari nya lalu bejalai alah ke datai ba tinting sida perlu melunggang ke sepiak ngagai sungai ai Senulau ba endur ke dikumbai Tanjung Kalang. Ari penyau lemai bendar sida akin pen. lalu bemalam dia malam nya sebedau sida iya mindah angkat nampung pejalai sida iya baru. Nyau pagi hari siti udah sida ke bemalam dia tadi. Tumu bala sida ke entu mansang ngayau angkat ngejang ke Tanjung Kalang nya tadi lalu nampung pejalai sida iya baru. Jalai bejalai meh sida sepagi pagi pagi nya tadi enda berenti renti alah datai ba endur ke kumbai. Ingu Pati, Batang Ai Kabo, pegai Saratok ke diatu. Sida lalu ngulu ke ai Kabo, ngulu ke nya bari-ari alah ke datai ba tempat ke dikumbai Peruji. Urung iya udah bulih bendar ngalih hari ari nya. Ditu sida kin bemalam lalu ngaga langkau pemansuh. Laban nya semak bendar menua munsuh ke deka dikayau sida iya. Dua malam dua hari sida kin tu udah bejalai ngejang ka rumah sida di Lubok Kulam. Laban ne batang ulai kalai sida iya datai di nama nya tadi. Endur sida datai nyau semak menua munsuh ka ditapat ke sida iya. Ari langkau pemansuh tu mah bala sida tadi deka angkat lalu napat ke rumah panjai munsuh iya ke deka dialah ke sida iya. Nyadi malam nya ba langkau pemansuh sida tu tadi dia bala sida kin lalu miring sereta bedara ke pengaruh sida iya. Udah sida ke bepansuh ke bekal ke ka dibai betiki ngagai rumah munsuh selama lemai nya tadi nyau nadai pengawa bukai meh sida nyau berandau diri meh sida iya ke pengawa sida ti ka ngalah ke munsuh nya tadi. Udah sida ke miring lalu bedara ke pengaruh dia sida lalu ninduk kediri laban deka ngibun piring diri empu tambah mega sida udah balat endar beruntu bejalai dua hari ke udah ke ngasuh mayuh endar bala sida yen tadi nyau lelak dibai bejalai. Nyadi lebuh ke tinduk ngibun piring sida malam nya dia akin tu lalu bisi mimpi. Dalam mimpi din dia akin tu asai ke bediri ba tanah semak langkau pemansuh sida nyedia. Nyadi lebuh iya ke bediri nya dia iya asai ke tak malik tunga ngagai ulu batang ai meruji. Lebuh iya malik tunga kian ke iya iya bisi tepeda ke rumah panjai orang sebuah enda jauh ari sida ngaga langkau pemansuh nya tadi. Meda ti bisi rumah panjai orang semak nya dia akin tu tadi lalu deka bejalai ngagai rumah panjai orang nya. Iya lalu asai ke bejalai lalu terus niki iya ngagai rumah panjai orang nya nengah pala tangga muak ka ari langkau pemansuh sida iya, iya nya muak ka ari ili rumah panjai orang nya. Datai akin tu dalam rumah nya tadi dia iya tak nadai meda mensia siku. Semina siku aja orang ne peda iya ba tiban tengah rumah nya tadi. Orang nya kira ke baru tengan umur penuai iya da peda akin. Sereta meda akin lebuh orang ke Nya tadi malik dia orang nya lalu ngasuh iya lalu ngagai ruai iya. Ooh lalu ake neh lalu kitu kah ku orang nya nyapa ake. Lama bendar udah enda betemu berandau enggau nuan ake. Ku orang nya agi nampung jaku iya tadi. Akin tu tadi asai ke lalu mupuk agi iya napat ke ruai orang nya tadi ninga orang nya ngasuh iya lalu. tang ati iya bisi irau laban orang nya tang ngelala iya. Umur ake endang enda kala iya meda sereta betemu enggau orang nya asai sepi iya. Au enda lama da nya tadi dia akin perlu datai ga ba ruai orang nya tadi lalu nudok kediri nunga orang nya. Seduai perlu sama berandau dia. Nyadi rumah panjai orang ke dipeda kin tadi enda tentu panjai laban iya nadai meda mensia beselegau sebelah ruai. Pia mega orang nadai memunyi kestak-kestak. Pendiau orang dia sebaka enggau pendiau keti Iban ga daripada iya. Malik akin ngagai ruai senentang ga iya ke duduk nya dia iya bisi meda bedilang siti lalu ari atas bedilang nya mayuh bendar entu pala disalai orang nya. Apuh tentu orang tu berani ku ati akin. Lebuh iya ke meda mayuh bendar antu pala au atas bedilang orang nya tadi. Benung akin beratika antu pala nya dia orang nya lalu bejaku enggau iya nyadi nuan akin baru rembus ba menua aku nya alai nuan enda ngelala aku tang sekali tu aku nanya ka pejalai nuan ke rembus kitu. Mansa menua aku ditu. Ku orang nya nanya kin maya seduai ke berandau nya tadi. Ninga orang nya nanya ka pejalai iya laban ke nyau rembus ba menua orang nya dia diakin lalu nyaut orang nya. Nyadi bala kami sebuat tu ba rantu jalai kami mansang ngayau tang ngetu ba menua nuan ditu. Laban ne agi mansuh. Nya alai pegila baru kami tu mansang ngagai menua munsuh. Pia ku akin nyaut apai tuai orang nya tadi. Uhh pia ti munyi nya nyakin aku pan ka meh enggau deh ngayau laban aku diatu nyau lepa pengawa. Tambah mega aku tu lama bendar udah enda ngayau. Lama udah enda nyepi utai kangat. Ku ri nya nimbal akin. Ooh baik meh nya ku akin ti nuan sama deka enggau aku ngayau. Nama penyalah ne nya ke ba manah. Ku akin ne bejaku baru. Lama mega seduai ke berandau dia tadi. Nyau mayuh utai bukai da kenang da nya akin lalu madah kediri nya deka pulai ngagai langkau. uhh pemansuh sida iya. Nya alai asai ke deka ngangkat kediri akin tu tadi. Alai apai tuai ri nya pan lalu bejaku baru enggau iya. Nyadi akin laban nuan lalu apin nemu nama aku nya alai aku madah kediri ngagai nuan. Nyadi nama aku tu akin. Bunsu tuchuk ke diau nguan puchuk teras mali di Meruji tu. Pia ku orang nya tadi madah kediri ngagai akin Bunsu tuchuk dia nya tadi. Nya baru akin tu nemu nama apai tuai orang ke enggau iya berandau nya tadi Bunsu tuchuk. Udah nya akin lalu mupuk mulai kediri ngagai langkau pemansuh. Sida iya ninggalka rumah Bunsu Tuchuk nya tadi. Datai akin tu di tanah dia iya asai ke malik baru ngagai rumah panjai nya tadi. Tang iya nadai da peda akin agi nyau lesa. Iya tusun ketujuh dilengka ka aku naka tu dulu nih. Manah endar ga nasit akin tu tadi lebuh iya ke tinduk bemimpi bala engkau pemansuh nya bemimpi rembus ba rumah Bunsu Tuchuk. Ok nangka tu dulu nganti kitai ke ninga ke iya ba tusun ti kelapan. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. ditali, bisi dichuan, bisi teladan, bisi ditunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Kita nembiak anang guai raga, kita ketuai ngetu randau bukai, kita ke indu ngetu dulu bejaku, kita ke bujang ngetu ke kenang. Laban dia tu kita ninga cerita ari ayah kita Tumas Tegung Laka, nya urang terbilang tanpa rita, pandai ngerintai cerita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka, ucu damu ya sigi nemu, mana nyawa pandai bercerita, sama ninga kita yoai, ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka, berjuluk Tegung Remaung sana, bujang lelang tanpa rita, Tegung Remaung Panggau, bujang lelang mali diau. Oh, sapa ke ngangau, sapa ke nesau, sapa ke madah, sapa ke nelak, sapa ke ngumbai, sapa ke ngelamai deh. Oh, tu bisi. Kangau enda udah, anak mensia amat lala enggau iya. Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai, udah midang, udah tumang, udah besi dulu badi tinggal mata tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta anak mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana hidup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sengalang burung ngebuk ketujuh langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kita, anang dilengka mali dibuai, enti berjalai betungkat ke adat, enti tindu bepanggal ke pengingat. Laban dia tu kita ninga cerita Panjai kita.